Alhamdulillah, uroe nyoe Teungku Syekhi ka neujak kunjong di bak dayah nyang meusejarah di daerah Lhoknga, na kheueh nan dayah nyoe dayah Lampôh Beuen. Nyang awai dilée dayah nyoe neupimpin lé sidroe alim ulama rayeuk nyang watée nyan neuteumeung peuhah rahasia bahwa peue nyang jipeubuet lé Snouck Hurgronje inoe di Aceh, teuhah rahasia nyan nyang kheueh disinoe teumpat jih, di dayah nyoe, dayah Lampôh Beuen. Alhamdulillah, uroe nyoe Teungku Syekhi ka troh neujak kunjong, neujak saweue dan neujak ziarah di teumpat. Alhamdulillah, uroe nyoe Teungku Syekhi ka neujak kunjong di bak dayah nyang meusejarah di daerah Lhoknga, na kheueh nan dayah nyoe dayah Lampôh Beuen. Nyang awai dilée dayah nyoe neupimpin lé sidroe alim ulama rayeuk nyang watée nyan neuteumeung peuhah rahasia bahwa peue nyang jipeubuet lé Snouck Hurgronje inoe di Aceh, teuhah rahasia nyan nyang kheueh disinoe teumpat jih, di dayah nyoe, dayah Lampôh Beuen. Alhamdulillah, uroe nyoe Teungku Syekhi ka troh neujak kunjong, neujak saweue dan neujak ziarah di teumpat makam para ulama nyang na di dayah nyoe. Terima kasih kepada mandum bansa Aceh, bansigom Aceh dan ateueh ureuëng banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Teungku Syekhi, ateueh video nyang ka neulangkah uroe nyoe bak dayah nyang meusejarah nyoe di daerah Aceh Rayeuk, Aceh Besar, daerah Lhoknga. Hai jroh nyan kan na lam sejarah, mungkin dayah nyang phon, nyang teubongkar rahasia Snouck Hurgronje, nyang bahwa Snouck Hurgronje konlah ulama Aceh dan ulama untuk Aceh, tapi untuk menghancurkan karakter bangsa Aceh nyang kompak, nyang akidah memang luar biasa kan. Jadi, Snouck Hurgronje nyoe persis lagée inoe, lagée seperti Malik Mahmud lah. Malik Mahmud mah hana peucarông agama, tapi dia peugadôh ideologi Aceh Merdeka, dia peutamong keu ideologi nyang laén lah. Nyoe meunoe cit meunyoe Snouck Hurgronje, tujuan jih untuk peuhanco ideologi Kesultanan Aceh. Jadi, semoga bangsa Aceh dan perbedaan Malik Mahmud. Cuma jih hana carông agama mantong, hana cit. Cuma nyang pikiran jih saban untuk dipeuhanco karakter bangsa Aceh meulawan setiap na keujalan-jalan. Nyoe teumpat awai bangsa Aceh, teungku-teungku, ulama-ulama sufi mengetahui bahwa Snouck Hurgronje na keupeuntengan laén, hanya membawa nama Islam tu. Kira-kira. Oke, terima kasih.